Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sebagai upaya pencegahan penyebaran wan pemutus mata rantai COVID-19, maka warga pun dihimbau agar kada melakukan aktivitas atau kegiatan penyambutan pergantian malam tahun baru nang berpotensi mengakibatkan kerumunan massa. Sebagai bentuk refleksi atas pergantian tahun baru, sebaiknya cukup berkumpul di rumah bersama keluarga. Sebagai upaya pencegahan penyebaran wan pemutusan mata rantai COVID-19, maka warga pun dihimbau agar kada melakukan kegiatan penyambutan pergantian malam tahun baru dengan melakukan aktivitas atau kegiatan yang berpotensi mengakibatkan kerumunan massa. Sebagai bentuk refleksi atas pergantian tahun baru, sebaiknya cukup dengan berkumpul di rumah bersama keluarga. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiyatno S. Sos, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 23 Desember 2021. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta warga kada merayakan malam pergantian tahun baru dengan kegiatan yang berlebihan bersifat hura-hura serta melanggar tindakan yang melanggar norma hukum wan agama. Tugiyatno jua meminta instansi pemerintah untuk memberikan pemahaman wan sosialisasi pada warga agar kada membunyikan atau membakar petasan, kembang api wan kada melakukan konvoi kendaraan karena kada hanya membahayakan diri sendiri tapi jua urang lain serta mengganggu ketertiban lalu lintas. Ya, harapan kita jangan terlalu berlebihan juga lah di saat tahun baru, karena jangan sampai nanti menimbulkan masalah, ya bahasanya tuh menimbulkan, mengganggu keamanan, terutama ya bagi anak-anak muda yang di jalan sering, ya maaf nih, kebut-kebutan, walaupun saya pernah muda juga kan. Kita bantu juga lah aparat keamanan seperti TNI Polri kan, ya supaya saat perayaan damai-damai saja. Tugiyatno meminta instansi terkait untuk mengawasi tempat hiburan malam bagi pengusaha tempat hiburan malam maupun tempat hiburan lainnya yang melakukan kegiatan wayah malam pergantian tahun untuk menaati peraturan daerah. Ya jelas lah, hal-hal kayak itu, hal-hal gitu kan harus, perda harus tetap kita tegakkan. Jangan sampai nanti mereka melampaui batas jam malam. Tugiyatno berharap warga bisa saling menjaga wan mematuhi protokol kesehatan lantaran pandemi COVID-19 ini walaupun sudah mulai melandai, tapi masih belum sepenuhnya hilang, sehingga warga diminta untuk selalu waspada dalam menjaga kesehatan.